История ласянь ке учкыны, меньшинство сярысь вераськыны кутскизы Вестфальской система дыръя. 17-тӥ даурын, куке Европаысь кунъёс куспазы вераськизы, огкылъёс гожтӥзы, и соку кылдӥзы нимаз группаос, огинъёс, католикъёс, пичи группаос, кудъёсыз улӥзы протестантской кунъёсын, но протестантской группаос, кудъёсыз католикъёс пӧлын улӥзы вал. Но котьку сыӵе секыт дауръёсы, шуом, нырысетӥ дуннеысь ож бырем бере, озьы ик вераськыны кутскизы, куке Европаын кун гожъёс выльысь гожъяны кутскизы, выль пичи сыӵе группаос кылдӥзы. Шуом, Венгриез ке учконо, солэн населениез ӝыныё пичигес луиз. Территориез 60 пала процентлы ичигес луиз. И соку ик кылдӥзы венгр пичи группаос, кудъёсыз али но уло, шуом, Словакиын, Украинаын, Сербиын, Австриын но вань, шуом. И мукет калыкъёсын озьы ик луиз. И собере огкылъёсын, калык куспо огкылъёсын нимаз гожтэмын вал, кыӵе соослэн эрикрадъёс вань. Кыӵе эрикрадъёссы луыны кулэ, шуом. И соку ик учкыны луизы, шуом, огин эрикрадъёссы сярысь, групповой правоос. Малы ке шуоно, одӥг адями уг быгаты вал ачиз аслым ик вераськыны, шуом, анай кылын. И соку со уг быгаты вал одӥг дышетскыны школаын. Асьмелэн но озьы ик верало: быгатэ одӥг дышетскись удмурт кыллы дышетскыны или удмурт кылын гинэ дышетскыны. И соку ик вераськыны кутскизы, что черкъёсын но школаосын та пичи калыкъёс быгато ас кылынызы вераськыны, ас газетъёссы быгато поттыны. Вот соку уже большинство но меньшинство куспын луись ужпумъёс сярысь вераськыны кутскизы наука уровньын но. А тани венгръёс сяна, кыӵе калыкъёсты пусйыны луоз, шуом, меньшинство кадь? Артём, вот мукет ласянь учкыса ке, ми улӥськом дуннеын, кудаз вань 200 пала кунъёс. А? Калыкъёс 10 но 20 поллы тросгес. Учёнойёс, этнологъёс верало, улон дуннеын 2 яке 3 яке 4 сюрс калыкъёс уло. И соин али ӧвӧл сыӵе кун, кудаз улэ одӥг гинэ калык, или ез калык. Одно ик отын луозы кыӵе ке но пичи огинъёс, меньшинствоос. Шуом, даже Польшаын, кудӥз кыкетӥ ож бере кылдӥз туала кунгожъёсын, отын но пичи группаос уло: украинецъёс, немецъёс, шуом, яке Япония. Котьку верало вал, одӥг ез калыко кун, но отын но пичи, даже выжы калыкъёс но вань, шуом, айны, айнъёс, кудъёсыз Сахалинын но уло, Россиын. И котькыӵе кунын сыӵе ик югдурез. Асьме Россия кунамы уло озьы ик 200 пала пӧртэм калыкъёс, соос 20 процент быдэс населенилэсь. Соин ик али вераны луэ, что музъемын ӧвӧл сыӵе кун, кудаз уг улы кыӵе ке но меньшинство яке большинство. Вот соин малпасько, со проблема котьку но кылдытӥське. Вылаз ик культураез ке философской яке социологической сыӵе понятиез, ним кылэз ке басьтыса, культура котьку но пӧртэмгес лэсьтэ адямиосты. Уг лу и уз лу дыр сыӵе дунне, адями дунне, кудаз одӥг калык гинэ улоз, кудаз одӥг адямиос огкадесь малпаськыны кутскозы, огкадесь ассэ вырыны, огкадесь вераськыны. Одно ик культура огазея, но культура пӧртэмгес каре адямиосты. А тани кыӵе вань кун ласянь ичилыдъем калыкъёслэсь югдурзэс кызьы ке чакланы, кызьы ке соослы юрттыны? А, кызьы соослы юрттыны? Ну, тани озьы ик, валай мон, кыӵе примеръёс вань? Международной правоын верасько и гожъяло пӧртэм группаос сярысь, то есть та эрикрадъёслэн пӧртэм группаоссы вань, шуом. Со пӧртэм уровнен даже, шуом, нырысетӥ со, кызьы ай шуом, базовый сыӵе право, право улыны, существовать, луыны даже, мон шуысал. Куке адямиос просто быгато улыны, соос нокин уг вие, нокин соосты уг быдты, малы ке шуоно соос пӧртэм культураен, шуом, или мукет кылын вераськыло. Соос быгато улыны ӵош мукет калыкъёсын, шуом. Кыкетӥ уровень. Мон озьы шуысал удмурт кылын. Эрикрад одӥг радын улыны. Право на равноправие, шуом. Куке адямиос сыӵе ик эрикрадъёсын уло, соос быгато ужаны, дышетскыны, улыны, кызьы бадӟым калык, шуом. Пичиос но быгато, пичи калыкъёс но быгато. Куинетӥ уровень, со нимаське эрикрад ас сярысь, ас семья улыны. Право на самобытность, шуом, озьы шуысал. Куке соослы яра и соос быгато ас кылынызы вераськыны пӧртэм организациосын, шуом, общественной улонын, мерлыко улонын, шуом, соос быгато ас институтъёсты, пӧртэм институтъёсты усьтыны, школаос, газетъёс, мерлыко огазеяськонъёсты, шуом, калык куспо яке, ну, кун куспо удысын вырыны маин ке но, кыӵе ке но калык куспо огазеяськонъёсты но кылдытыны, шуом. И самой вылӥгес, ньылетӥ уровень, куке пичи калыкъёс быгато огазеяськыны и кылдытыны автономизэс. Шуом, вань индивидуальной, личной, персональной автономиез, куке со быгатэ сыӵе ик адямиосын, соплеменникъёсын ас кылыныз вераськыны котькытын, интернетын но, шуом, да. Яке территориальной автономиез. Шуом, кызьы асьме Россиын, асьме кунын кылдытэмын вал, 20-тӥ, 23-тӥ аръёсы, Советской Союз дыръя кылдытыкузы. И кӧня ке калыкъёс милям быгато ас элькунъёсазы улыны, шуом. Вот соку Советский Союз сётӥз пичи калыкъёслы сыӵе эрикрад. Мукет кунъёсты пример кадь вераны уг луы. Россия ласянь. Мукет, ну, тани Россиез ми верам. Бен, да. Совето Союз кылдыку, трос калыкъёслэн асьсэлэн кунзы кылдӥз. Вот зэмзэ вераса, асьме кунмы дуннеын одӥг гинэ сыӵе, кудаз вань субъектъёс национальной основаен кылдытэмын кудъёсыз. Мукет федеральной кунъёсын, шуом, Индия яке Бразилия, США, отын территориальной принципен гинэ лэсьтэм штатъёс, ну, яке субъектъёс. И али но, мон малпасько, со революцимылэн туж быдӟым вормонэз. И солэсь палэнскыны уггес яра, мон сямен. А соос, тани США, Бразилия, Индия, соос юри озьы тыршизы-а меда именно территориальной гинэ? Ну, соослэн ас историзы, малы ке шуоно, США, ачид тодӥськод, со эмигрантъёслэн кунзы, отын валантэмгес вал, соос пӧртэм кунъёсысь вуизы, Италиысь, Ирландиысь, Германиысь, Россиысь но. И отын, кызьы ми шуиськом, плавильный котёл, печь. Но звучит криминально. Котёл. Ну, со котёл ик шуиське, плавильный котёл шуиське. Плавильный котёл кылдытӥськиз. И отын уже адӟид ук дыр, кыӵе Америкалэн мутусэз лэсьтэмын. Туж шонересь линиос, африкан. Бен. Бразилия озьы ик, со просто Южной Европаысь отчы калык вуэмын, и пичи лыдъем калыкъёс отын выжы калыкъёс, кудъёсыз улӥзы и уло на Амазониын. Отын туж вашкала, туж архаичной улонзы, соослы кун но кулэ ӧвӧл, соос но уг тодо дыр, вань-а, мар-а сыӵе кыӵе ке но мукет кунлыкез. Ну, а Индия со колония вал. Солы кызьы сётӥзы эрик, со озьы ик улэ. И ачид тодкод, отын али но вань кӧня ке конфликтъёс калык куспо, шуом, Джамму и Кашмир штатын мусульманъёс но индусъёс куспазы вань сыӵе ченгешонъёс. Асьме музъемамы выжыса, Удмурт кунэ, тӥ туннэ но верады, диссертацияды но тӥ гожтӥськоды, ог вакытэ финн-угор калыкъёслэн туж секыт югдурзы луиз, кылдӥз. Мар пумысен со потӥз? Ку сыӵе югдур кылдӥз, мар пумысен со потӥз? Ведь Совето Союз кылдыку, тӥ верады ни, туннэ но туж бадӟым вормон вал. Калыкъёс асьсэлы кунлык басьтыны быгатӥзы. Малы со сӧриськиз ог вакытэ? Ку со сӧриськиз, но ма пумысен? Ну, со сӧриськиз 50-тӥ аръёсы, куке пичи гуртъёсты быдтыны кутскизы и пичи калыкъёсты но огъя кариськыны кутскизы, бадӟым колхозъёс, бадӟым черкогуртъёс кылдытӥзы, и отын калыкез ас выжыысь поттӥзы, и соос вот соку ик маргиналъёс луизы, шуом. Вылаз ик дышетскон, дышетон но удысын политика воштӥськиз. Если азьло дышетскизы анай кылэз, со дырысен со обязательной уз луы ни. И пичиен, пичиен сыӵе югдур кылдӥз, куке, шуом, удмуртлык, со кызьы ай нимаз нагрузка кадь луиз адямиослы. Мон ӧй верасал ӟучъёс гинэ, да, мукет калыкъёс. кудъёсыз ӟуч кылын гинэ вераськыло, да. Соос учкыны кутскизы вот со мукет дунне шоры кадь. Со пичи калыкъёслэн дуннезы, мед соос отын куспазы уло. Ми соосты ум йӧтэ, соос но милемыз медаз йӧтэ шуса. Куке но мон гожтӥ вал, и али но мон озьы малпасько, асьме калыкъёс, пичи калыкъёс Россиын секыт уло. Ми адӟиськом, и статистика но, перепись но возьматэ, ичигес но ичигес лыдзы луэ. Пиналъёс вунэто но уг быгато, но уг вераськемзы но уг пото анай кылынызы. Ичигес книгаос поттыло. И, шуом, может, огласянь со рационализм, малы со кулэ, кунлык быгатэ вераны, со кызьы ай естественная ассимиляция кадь, ӟуч кылын вераса, то есть ас сюресъя мынэ, нокин солы уг люкеты, нокин солы уг юртты но. Со мынэ, кызьы мынэ. Но зэмзэ вераса, кунлэн одӥг ик валтӥсь ужпумез чакланы, мед калыкез, йӧскалыкез быгатысал пӧртэм югдурысь потыны. И солы одно ик кулэ та пӧртэмлыкез, кудӥз асьмелэн али вань, со узырлык. Куке калыкъёс вераськыло ас кылынызы, соос быгато пӧртэм сямен улыны, шуом, гурт возёсын но, шуом, или гурт возёсын, асьме калыкъёс быгато улыны Арктикаын, кытын туж кезьыт, но пустыняын, кытын туж пӧсь. И уг лу шедьтыны огъя сюрес вань калыкъёслы. И соку али со ужпум уг адскы, но мон малпасько, со одно ик луоз. Ми али но учкиськом. Асьме гурт, не, удмурт гинэ ӧвӧл, пӧртэм гурт быре, ӟуч но гурт туж ӵаляк быре. Жаляса верано, ичи лыдъем калыкъёс уг быгато ас сюрес шедьтыны. Маин соос вырозы, кыӵе соослэн азьланез луоз. Тросэз юо, со тоже тодмо. Бырон прямо адӟиське. Али но тросэз пичи калыкъёс, кыл бере быро и адямиос. Ну, пӧртэм мугъёсъя. И соку мон кышкасько, луоз сыӵе югдурез, куке калыкъёс уг тодо, уз ни тодо, кин сьӧры мыныны, кинлы дурбасьтыны, кулэ-а солы сыӵе кунлык, всеобщая апатия кадь. Ваньзы луозы маргиналъёс, шуом. А но кин ке но шуоз, озьы луыны кулэ. Вот кызьы мынэ, кыӵе ке калыкъёс ышо, кыӵеосыз ке но кылё. Ну, ышизы скифы, сарматы, ышизы, быризы. Озьы ик мукет калыкъёс но ышозы, бырозы, мукетъёсыз кылёзы. Кин ке но озьы шуоз ик, малы со шонертэм малпан? Со соку история возьматэ, сарматъёс быризы, мукетъёс вуизы. Со весь вошъяське вал. Ну, али, ну, может, конечно, али пичи дыр ортчиз, но мон уг адӟиськы, кин мукет, кыӵе калыкъёс вуозы со сьӧры. Наоборот, али глобализация дыръя ӟуч кылэз но ӟучлыко калыкез но ӵош улоз европеецъёсын, яке американецъёсын, или, шуом, может, арабъёс татын котькытын но улозы. Но в любом случае, соку асьме дуннемы огшорыгес луоз. попроще, что туж ик умой ӧвӧл мон сямен. Пӧртэмлыкез со адямилыклэн вормонэз туж трос аръёс ӵоже, туж трос дауръёс ӵоже эволюцимылэн достижениез, шуом. И со азьлань но озьы ик луыны кулэ. А кризис со адӟиське, малы ке шуоно, лыдзы быре, мон верай ни вал. И со огъя проблема пичи калыкъёслэн, финно-угоръёслэн гинэ ӧвӧл. Россиын, быдэс дуннеын. И вылаз ик, да, что мон верай ни вал, что али Российская Федерация одӥг туж бадӟым ужпумез решить кариз. Ми ваньмы россиянъёс. Ну, тӥ пичигес, пиналгес, шуом, мон шуысал, а мон ачим но тодам вайисько 90-тӥ аръёс кутсконаз, мыным но паймымон вал, мар со россиянин. Со национальность сыӵе ӧй вал соку. Ми тодӥськом вал, асьме совето дыръя паспортъёсын гожтэмын вал, кыӵе милям национальностьмы, шуом. И али со зэмзэ но бадӟым вормон. Ми тодӥськом, ми Россиын улӥськом, асьмелэн ас кунмы, ас кужыммы, шуом, вань. И али, ну, со уже политика. Мынам уг поты вал политика сярысь вераны, но мон малпасько, вот национальной политикаын асьме кунмылы кыкетӥ вамыш лэсьтоно. Сыӵе условиос кылдытыны, кудаз котькуд калык быгатысал данъяськыны, зэмзэ но вот, сюлмысьтыз данъяськыны ас культураеныз, ас кылыныз, и куке сыӵе условиос кылдытӥзы, мед вань ӵош улӥсь калыкъёс пӧртэм калыкъёсын вераськыны быгатысалзы. Ну, шуом, огшорыгес, чтоб асьме элькунамы ӟучъёс но быгатысалзы удмуртэз валаны гинэ, и то. Кӧня ке кылъёс гинэ вераськыны. И мукет калыкъёс но. Мон куке но вал Башкириын, и отын, уйпал Башкириын, отын туж трос калыкъёс уло. Башкирецъёс, татаръёс, удмуртъёс, поръёс. И отын со туж типичной югдурез, куке ваньзы быгато валаны но вераськыны та кылынызы. Вот такой интернационал, сыӵе интернационал, мон сямен, со туж умой луысал. Уг лу адями быдэс улонэз одӥг улонын, одӥг гуртын и одӥг кылын гинэ вераськыны. Со туж капчи, но туж мӧзмыт. Удмуртиын та вакытэ кызьы быдэсъясько удмуртъёслэн этнической правооссы? И вообще можно озьы вераны сыӵе формулировкаен? Калык куспо документъёсын, катъёсын но гожтэмын: котькуд пичи калык быгатэ улыны ас улонэныз. Со вань. Ми быгатом. Ми быгатом вераськыны ас кылыныз, мылкыдмы ке вань, шуом. Ми быгатом, и элькунмы сётэ сыӵе луонлыкез школаосын дышетскыны и дышетыны пиналъёсмес, шуом, потэ ке милемлы, шуом. Ми быгатом лыдӟыны книгаосты, поттыны газетмес, потэ ке милемлы. Адямиослэн потэ ас кылыныз вераськонзэс кылзыны, ас книгаоссэ лыдӟыны. Но вот учкыса вань-а асьме элькунамы мукет этнической правоосмы удмуртъёслэн яке мукет пичи калыкъёслэн, малы ке шуоно асьмелэн но бигеръёс уло, причём та бигеръёс Казаньысь гинэ ӧвӧл, чепецкой бигеръёс но уло, поръёс но уло, бесерманъёс но уло. Озьы учкыса, что котькудӥзлэн вань кыӵе ке но аслаз этнической правооссы, мон озьы верасал, что со одно ик кулэ улонын но быдэстыны. Ми улӥськом одӥг кунын, одӥг элькунын, и котькуд адямилэн вань кулэ эрикрадъёссы, адямилэн эрикрадъёссы. И ми быгатӥськом вераськыны, ми быгатӥськом бырйыны, асьмелэн сыӵе правоосмы вань. Ми быгатӥськом огазеяськыны но пӧртэм кенешонъёс ортчытыны ас кылынымы. Кулэ-а милемлы, шуом, политической, этнической правоос? Мон уг малпаськы, что али сыӵе югдурез, куке удмуртъёслэн большинствоез озьы малпа, шуом, что милемлы одно ик кулэ Кун Кенешын нимаз квота, шуом, что милемлы одно ик кулэ нимаз квота университетын яке медакадемиын. Али ситуация мукетгес, и удмуртъёс но, мон малпасько, озьы тодо, что улон али паськытатӥз, ми глобальной дуннеын ми улӥськом, и ас патерын гинэ улыны уг лу. И одно ик кулэ тодыны тросгес, одно ик кулэ пӧртэм кылъёсын вераськыны, и, кызьы ай, быгатыны вормыны, быгатыны пӧртэм-пӧртэм вамышъёсын ас улонэз лэсьтыны. И соин асьмелэн даже, шуом, ӧвӧл сыӵе огъя субъект, кудӥз быгатысал, шуом, официально кыӵе ке но эрикрадъёсты курыны но улонэ пыӵатыны. Асьмелэн механизмы но сыӵе ӧвӧл. Малы ке шуоно, Удмурт Кенеш со мерлыко огазеяськон, солэн сыӵе правоосыз ӧвӧл. И кызьы быдэс дуннеын, озьы ик асьме элькунамы, ми улӥськом кун катъя. Отын сыӵе раздел ӧвӧл, ёзэт сыӵе ӧвӧл этнической правоос. Удмуртъёслы, асьме Удмурт Элькунлы кин ке шоры учкыны кулэ-а кадь? Или кыӵе ке калыклэсь огазеяськемзэ тӥ пример кадь вераны быгатысалды? Шуом, вот таосыз вообще классно малпазы. Вот таосыз нормально отын. Вот зэмзэ вераса, 15 талэсь азьло, 15 ар? 15 ар талэсь азьло асьмелэн йӧскалык политика министерствоен туж тунсыко проект вал. Со Европейской Союзын герӟаськемын вал, и отысь, Испаниысь, шуом, но Уэльсысь пӧртэм экспертъёс вуизы вал элькунамы чакланы, эскерыны катъя ласянь, социальной югдурез ласянь, мар кулэ, чтобы пичи калыкъёслы, удмуртъёслы умойгес улысалыз ас элькуназы. И соос, и, но мон тодӥсько, шуом, опыт, кызьы вань баскъёс лэсьтыло, кызьы Уэльсын улонэз, шуом, кыӵе отын ужпумез, кыӵе отын проблемаос вань. И соос шуизы, что татын, Удмуртиын, эрикрадъёс ласянь, право ласянь ваньмыз вань. Вань гарантиос, кудъёсыз Европаын но, быдэс дуннеын вань, шуом. И соку гинэ яке кужым, яке воля кулэ, яке кыӵе ке но мерлыко мылкыдыз, куке вань проблемаос, соосты ачиз калык быгатоз, кызьы ай, тупатыны, тупатыны. Просто соин кулэ. Ас калыклэн ас мылкыдыз луыны кулэ. Бен. Нырысь ик. Бен. Тани таӵе куара кадь огазеяськонъёс кылдо ке, со возьматэ-а калыклэсь кыӵе ке мылкыдзэ, мылкыдызлэсь кужмоямзэ? Яке со, шуом. Ну, соиз но вань, мон малпасько, со тоже признакез, ну, кельтоды-а, уг-а, азьло ведь 90-тӥ аръёсы малпало вал, мед ми ӵош луом, мед одӥг организация гинэ луоз, шуом, и мед ми огкадесь выром, огкадесь вераськом. Но мон туннэ со сярысь ик верай, что со шонер сюрес ӧвӧл. Пӧртэмгес ке луысал, но одӥг руслоын, да, ми ведь асьмелэн пӧртэм сюресмы, но одӥг цельмы. Мед удмурт калык бадӟым калык луоз. Тау бадӟым, Юрий Александрович, тау бадӟым. Тӥледлы тау.